Lelo ndila Sabata pa 22 November chaka chino cha 2025 ndikupaseni moni Amalawi. Ine ndi game changer Mutoro kapena kuti twere nyenye. Ndimafuna choyambirira timpase tonse ulemu Mulungu chifukwa watidzutsa ndi moyo, chifukwa watiombola ife, chifukwa alinafe limodzi, chifukwa akutimenyerabe nkhondo kuti Malawi akhale dziko lolodzeka, chifukwa Mulungu alinafe limodzi, chifukwa mawu a Mulungu akuti akanapanda kukhala nafe Yehova aja amiriti aja akanatimedza amoyo. Akanapanda kuti ombola Yehova manja mwechakwera ndi Malawi Congress Party aja azikwanjaja bwezi akutilowera mmanyumba komo ndi komo nkumati khapa nkumati dula mitu dziko likuona, asitikali akuyang'anira, apolisi akuyang'anira ngati mene zimachitikira muja. Akanapanda Yehova kukhala nafe, awa amene tikuwatchula kuti ndi nduna zabomawa, ena atasowesedwa, ena atadulidwa mitu, ena atamangidwa, ena atathawa dziko lawo lomwe. Akanapanda kukhala nafe Yehova, ife metu yankulafe bwenzi kulibeko tinali pa list ya anthu odulidwa mitu, anthu ophedwa zuwa likufa mtengo, anthu okabayidwa ma Jackson a poison ku polisi. Akanapanda kukhala nafe Yehova. Ndimulemekedze Mulungu ameneyi. Akanapanda kukhala nafe Yehova, akanapanda kulimbisa mtima wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti mwana wanga imabe, mwaiwe ndasiya chipambano, mwaiwe ndi momboli, mwaiwe uombola ana anga kuchokera mmanja mwechakwera Farao. Sibwezi ife lero tikuimba nyimbo, tikumva kukoma, tikusangalala chifukwa Yehova wabwezeretsa ufumu wake mdzanja la munthu oyenera. Akanapanda kukhala nafe Yehova bwezi dziko lino litapitiratu chatunthu one party system. Aliyense akudziwa kuti maplani ndi mastyle amene amapanga MCP, aliyense ndi mboni mene amachitira china Richard Chimwendo Banda, achina Vitumbiko Mumba, achina Jesse Kabwira, achina Kenizi Kaleng'oma, achina Kaya Ndirobe Nilowe, kaya kulindani, anthu amene aja ine ndikusimikidza pofika lero dziko lino DPP kulibeko, chikanangosala chipani china lokha, koma akuluakulu onse ena atayamba kale kuphedwa, ena atayamba kale kumangidwa, ena atabayidwa kale ma Jackson a poison, ena atathawa ndi kuthekera kwawo, koma dziko lino linakhazikika pa one party system. Ndipo tinalowa m'mavuto, koma Yehova anali nafe. Akuluakulu tisamalire chipulumutso chotere, tichiyangate tichiteteze chipulumutso chotere. Nduna zaboma chonde tienti chiyangane matso auzimu chipulumutso chotere. Tisadzione kuti tikukwera zimagali moto za mbendera, tisadzione kuti nozima kwacha zikugwa ngati masamba a mitengo maofesi mwathumu. Tisaone kuti ulemu ni mphamvu zakula, koma timuone Yehova. Baibulo likunena kuti ukadzichepetsa iwe, ine ndidzakukweza. Nimafuna mtelo mawa wa lero la Sabata, remember ndi tsiku la kupemphera. Nimafuna ndipereke uthenga wolingana ndi tsiku la lero. Baibulo likunena kuti adzapulumuka bwanji akapanda kusamala chipulumutso chotere. Haleluya.
So nimafuna mawauno ndishindike pakunena kuti akanapanda kukhala nafe Yehova. NCP ikanatimiza ife tiri amoyo. Bwezi lero kulibe amwana mveka, bwezi lero kulibe achina Jenasa, bwezi lero kulibe a Enoch Johana, lero kulibe nduna zonse kaya na malomba, kaya kula jipungu, kaya kulindani, kaya kulindani, abeni pili kaya kulindani. Bwezi lero mbili mabero ameneno talowera nao kuboma la Sopano, mabero amene talowera kukena niku chikale chikumbuso kwa winali yense kuti akanapanda kukhala nane Yehova nkanakafera kundende, akanapanda kukhala nafe Yehova. Ife bwensi siko lino tikumangolionerera ma TV titatawa. Haleluya. Nimtokoze Yehova chifukwa pena ni majifunsa kuti Yesu mbuye ndi Jona kodi kuti inu mukasankha msogoleri mumampasa zomwenereza. Kodi ndi Jona di Yehova kuti chala chanu chikalodza munthu mumamuyenereza ndi mzeru zakutwa mzeru zakuya. Ndaonera pa Profesa Arthur Peter Mutharika kwa 5 years imene yapitayi pansi pa ulamuliro wa boma la kupha, boma la Nkadza, boma lomanga, boma la kuba la chakwera. Amalawi tinapange experience mvula yobwera November anthu kumadzala. Tunena pano madera ena ayambakale kupalira November. Malawi wina aliyense, you can agree with me kuti November 5 years yapitayi palibe mvula yozalira imene tayiona. Koma nimafulani kushimikizireni, Yehova akaukana usogoleri. Yehova akanena kuti uyu ayi, either you like him or not. Koma kumwamba kwa kuti usindi mfuna sindina msanka zosatira zake mukakamiza kapena kukakamizira kuutenga mpando uja. Mavuto ake makala amene taona Malawi pa 5 years. Opanda mvula yokugwa mnthawi yake, zinthu kumango kwera zopanda upangidwa control, masala kumango pasidwa koma zindalama zake zangongole ngati pali mozi yogawana ndalama jo. Zinthu kumango sokonekera fertilizer kumango gawana, mafuta kubwera gali moto zimalita zizochuluka kumango zigawana omazigulitsa kwa anthu ama business ama trucki. Antu kumagula mankwala eni wa marosa inera fertilizer kumakagua ku pharmacy. Zinthu machitika zopanda mzeru zozezeduka chifukwa usogoleri Mulungu sana usankhe. Zizindikiro zonena kuti msogoleri uyu ndankana zimakhala zimenezo. Umakhala ngati wa mzeru, ukamayankhula ngati za mzeru, koma zili zopusa kwa anthu ona. Ma action yako ali wopepera kwa anthu ona. Utakuyankhula ndi ombera mmanja, tenti kagule fertilizer upita bushai, tenti kagule fertilizer upita pharmacy, tenti gule fertilizer mugawana. Andu utandizani fertilizer ukapasa na tosa ukakubugulisa ndalama zate kuika matumba. Chuma cha boma chonse chimeje mapangiro kumagawa. Ndi kumalemba anthu mopanda kuwerengera kuti kodi boma alima pesa ndalama jingati. Kwa kweza antu maudindo ifande ya kwatu, ifande mazuwana nao tima pepera nao daneba macheza ndi mwana watu. Usogoleri ukakala kuti Mulungu ukana umachita zinthu zomgambana. Haleluya. Mawauno ndi mafuna ndi yankule motero kunena kuti Amalawi nzanga tisamalire chipulumutso chimene Mulungu atipatsa. Ndi majifunsa mafunso kuti kodi pakati pa APM ndi mvula pali ubale otani. Ndendi mayankhiro usiku uno kunena kuti Yehova akasankha msogoleri amamupasa zomwenereza. Mvula imagwa mu nthawi yake, mtendere dziko umapezekamo. Amalawi amaenda afulu okutanga kala sanadye. Mu nthawi yowerengeka Amalawi amene akanafa ndi njala akulandira chimanga. Amalawi amene akanati satakulima
akulandira fertilizer ochipa mtengo wa 10,000 mu budget yokuti yake yosida bwere ifa yache ya mtsogolero opulumusa dzikoli ibwera the next budget after iyi. So muntu uzidzifunsa ni masatira china chilichonse kuti dziko la America linathandizwa kale dziko lino ni maskulu okwana 250 chakuti andi dziko lino tili ndi ma constituency osapitirira pa 230. So ndiza kuti constituency ina ili yonse kumangidwa ma secondary school apa mwamba ndi thandizo lochokera ku America. Ndimafuna ndero kunena kuti no dziko lino la Malawi anda masomphenya amtsogoleri watu Professor Arthur Peter Mutharika constituency ina ile sema mwa constituency 200 chakuti ikhala ikulandira zindalama zopsa 5 billion each and every year. Ndimafuna ndero ndikuti pokuta pa zaka 5 mu constituency mamulo wa zitu kukoza ndalama zopitilira 26 billion Malawi kwaji. Famu kama wanenge hapa 5 years 5 billion per year 200 million ku chaka china chili chonse atsibai 100 achinyamata 100 mukamawerenga ndalama zimene times 5 nyakuti ni 26 billion imene kupita ku constituency imene. Now zikusonyeza kunena kuti dziko la Malawi now ili ndi masomphenya ndi chiunikiro kapena chiyang'aniro ndi chiyembekezo kuti tikupita di ku Singapore. Koma ndimafuna ndiyankhule siku la lero nduna zanga ma vice president nonse muzichepese kwambiri, muzichepese kwambiri, muzichepese kwambiri. Atero Yehova kuti kamoyo kodzimva kuti ajabasi morana ndimenyera nkhondo, ajabasi morana fuula nkukapina kumamangidwa. Ine lero ndi nduna, ine lero ndi vice president, ine lero ndi MP, ine lero ndi udindo nkudya zindalama. Onse aja amene amaoneka kuti no timamenya nawo nkhondo aja ngosaphunzira alibe ndalama amene aja ndotere amene aja ndotere mwayamba kujanja mafuwa. Musagwedemule mafuwa dala chifukwa Mulungu ife situfunaso kuti adzatikuyirenso. Amalawi adya chitenze mulamuliro okanidwa. Amalawi ayenda kumanja zikhawo ngati chizindikiro chimene Mulungu anachipereka kuti usogoleri sindinauvomera. Chonde sekerana ni maofesi kapena manyumbamo muuzane kunena kuti tisamalise chipulumuso chotere. Ndimafuna pomalizira mawa uno, remember today is Saturday and anthu ambiri akupita kumakachitsi kukapembedza. Komabe mundilole kuti ndiyamikire zimene wayankhula Minister of Finance yesterday, Honorable Joseph Mwanamveka, MP, Vice President, Southern Region, Democratic Progressive Party, kuyankhula momveka, kuyankhula molimvera dziko chisoni, kuliunikira dziko kuti pa zaka 5 dziko la Malawi kuchoka pa 2020 tinali ndi ngongole ya ndalama zokwana 4 trillion only. And today as we are talking here, Malawi ali ndi ngongole yokwana 21 trillion zimene tikachosera muona kunena kunino pa zaka zokwana 5 boma la Malawi Congress Party yabwereka ndalama pafupifupi 18 trillion kapena 17 trillion pa zaka zowerengeka. Koma takumbukirani kunena kuti 5 years kapena 6 years ya Professor Arthur Peter Mutharika, komanso zaka zonse zoyambira nthawi ya Bingu kuzafika apa dziko la Malawi silinadutse ngakhale pa 5 trillion. Only 5 years Malawi wabwereka ndalama close to 18 trillion. Koma funso nkumati pa 18 trillion imene yabwerekedwa, imene nabwerekedwa ndachakwera ndi nduna zawo ndi chipani chawo, Malawi wapindulanji? Funso lambirira limene pa
18 trillion Malawi anali nkati mwa kukukutamano kumagona tangomwe amazi opanda chakudya. Pa 18 trillion ngongole Malawi fetereza anafika pa 165,000 chimanga chinafika pa 110,000 antu nkumadya chiteje koma boma likusheweresa zima trilioni zongotenga nkumagawana. That's why mumaona kuti antu amalembedwa ntchito opanda plan, kukwezedwa maudindo opanda plan, kupasidwa zindalama opanda plan. Antu mapezeka zindalama mabuta agalimoto akutawa nazo money laundering without plan, because ndalama zimangongoledwa koma palibe plan. Munchifunse wina aliyense ku constituency yacheyo kuti pa 5 years mungongole imene tapachikidwa nayo ya 18 trillion kwachitika chotani. Kamnivesesa kaya. So utenga wanga kwambiri ndofuna upite kwa a Minister of Homeland and Security Olemekezeka Bambo Mukito, and also Deputy Minister of Homeland and Security Bambo Norman Chisale, Director wa Chinyamata Malawi Budo and Secretary General wa Democratic Progressive Party. Utenga wanga ndotele Amalawi tikuthandizani kugwira mbava, Amalawi tikuthandizani kulimbana ndi chigawenga zimene zadya 18 trillion popanda action ya pa ground. Koma ni mafuna ndipereke uthengawu kunena kuti tilibe nthawi, ndipo inu aboma mulibe nthawi, IPM mulibe nthawi yosekerera izi, mulibe nthawi yozisiya zigawenga izi zizipitilira, zina zili ku parliament ku, zina zangokhala uko kuti zidye pension. You don't have time to massage them. Kamnivesesa kaya Amalawi. Amukito, you don't have time to sit down. You don't have time to clap hands for those idiot people. You don't have time to massage them. Arrest each and every guy amene waononga chuma choko lino la Malawi. Kamnivesesa kaya. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Nthawi zambiri dziko lakhala likuenda kuti ifandale sitima mangana, ifandale mzingoti yangana, zatu dizibozi timalekererana, pakutero Katangale akupita chisogolo by and by. Katangale wafika ponyansa mdziko lino. But I believe with Professor Peter Mutharika and his Minister of Police Honorable Mukito, I know for sure kuti zimene zichitika. Malawi akhala kumngomango mvesera nkhani zopanda malire, nkhani zongopitilira kwatera izo osadziona. Lero ine game changer ndifuna ndipemphe kwa Mukito komanso kumabwalo athu a milandu ino a Mukito komanso a Minister of Justice. Ndimafuna ndiyankhule ichi mundimvetsetse. Milandu iyi ya zindalama za ndibwazi, zindalama zinaonongedwazi, kaya ndi ku Notmark, kaya ndi ku Nifiku, kaya ndi pati nthambi iliyo mchaboma, kaya munthu amangotenga mujina loti chani ndumamanga maroji ache, magwezi nyumba, mamanga mahoteli, ndama zinakubazi sambusa makazisiya maiko akunja. Ife Amalawi tikuti milandu ngati imeneyi situfuna kuti izitenga miezi yopitilira 6 chigamulo chisanaperekedwe. Takhala tikumayang'anira milandu ya anthu otchedwa ndale koma simafika kumapeto. This time around mbafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi andituma ine kuti ndikuwuzeni inu a Minister of Homeland and Security and your deputy and the Minister of Justice, muyang'ane kumabwalo athu a milandu kulindani. Muyang'ane kumabwalo a milandu kulindani. Fa kuli majaji ena ndogudwa, majaji ena ndi mpupra zidempete, zimene sona zonso zili katikati mwakudya material amene aonongeka pa zaka 5. So ife ngati zika za dziko tiunena kuti wina aliyense amene ali ndi chinthu chimene chopasa mantha
komanso mafunso. Iwe malonji awa zinyumba kumazimanga pachaka chimozi paka na nyumba 30 malo abochi zima mashot chiroji kuchimanga choopsa kwambiri. Zima nyumba zimeza gulidwa maiko akunja wa South Africa ni maiko ena ku Dar es Salaam, America, ku China. Zindalama zimene zizi within short period of time, only 5 years. Wazitenga kutanu mapanga chanu malandira ndalama zigatu malawa sadala otadi. Timafuna ife kutino zimene zifufujidwe, zimikidwe, makaunti ya apangidwe freezing, nyumbazi zilokedwe, zifufujidwe, antu amene wakanizi magari mutuzondula zifufujidwe, anizipeza mgaji ndama naziteka kuti. Ife tufilanga zichiko, ndama zatu sibwerele kwa akaunti wani. Zipindulira malawa amene kudwala, kuzipatala manguhala kulibe, maambira sikulibe, amalawa kujunjika kufaninjala, zipite kwa guachimanga malawa safaninjala. Ine ni game changer, tuere nyenye, chikoni cha usi. Ndimalise motere, amalawa nzanga, tentideke, ndibereje, amalawa nzanga, tentideke, zabwino zikutobwera. Wina naimba nyimbo kuti zokoma zikutobwera. Kantu ndikama mukuziwa programu imene ijayo. So ndimafuna ndipempe mpaka inu amene simunaponyedwe mbaloti mugwire ntchito. Inu amene munagwira ntchito, amene munalolera kuika mitu yanu makosi yanu pa janji, amene mumayembekejera kuti molingana ni Baibulo, either we like it or not, the Bible said, wina aliyense amene wagwira ntchito akolole ndipo adye. Bible mnatosagwira ntchito asadye. Kaya ndiwe activist, kaya ndiwe wachipani nzanga kadeti, kaya ndiwe fumu, kaya ndiwe wa business, ngati unatungira machibo maili, ukwendeka kudya nditu, chifuka seed kwa mama wa Mulungu. So, chofunika ndikudeka. Fasito nsamene tinga pasidwe ntchito, ena apasidwa uko, ena ateberedwa bondo, ena apasidwa chala, ena apasidwa chipiko, ena apasidwa mutu, ena apasidwa mwendo, ena apasidwa kandi matumbo. Ngani ndiona kuti together as Malawian, tiende limodzi, tipindule limodzi, tisangalale limodzi, ndusogoleri umene toka mothandizidwa ndi Yehova taupezawo. Koma teni tisabale chimenechi. Pempoli kumabwerani kwa nduna zathu, ziyankhani mafoni, ziyankhani mameseji. Athandizeni, tithandizeni anthu tikuchunzika kwa mpiri kuja kuno. Chode, foni yanu yokha kungoyiyankha. Mphanga usadandaule tili limodzi, alongwanga msadandaule tili limodzi, agavana usadandaula tikuendera limodzi. Inu kani ndani usadandaula AMP, zafika pale kuti ndini ma MP ena sakuyankhidwa mafoni, ndikuyankhula izi ndizona. Ndipemphe, tigwirane manja, tilikonde dziko lino. Ife sifuna mbiri imene Amalawi anatidesa nayo 2020 umasika, yomweyo tibwerezenso. History is a best teacher. May God bless you. Ndikupira nduna zathu ndizokumva, ndikupira nduna zathu ndizokonda, ndikupira nduna zathu zaphunzira zambiri munthawi imene tinali kunja kwa boma ili. Ani ndikupira kuti nduna zathu zasukutsula ndipo zasentheka. Ambuye akusogolereni pamene mukugwira ntchito ndi president wathu okondedwa Professor Peter Mutharika. Ndipo gwira na ini mdzanja, muuzeni zona, muunikireni zona, musatenge muntu wina amene watamanga pa ground nomamuyipisa kwa Bwana. Musatenge muntu wina amene wazunzika kwa mpiri kumenya nkhondo mwamuyipisa kwa Bwana. Nkumatenga abale anu amene sadaoneke komwe, kanti chibwenzi tanu tiasikana umatipasa ntchito ma contract, ena amene afutika amene sokwembeza usafutika 2030 umenya nkhondo pa ground, adakazunzika amene ufanijala nditamperewo. Ambuye akudaliseni. Zikomo.